E, ni bula, ni bula. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na nomuni vakadirorogo mai ena siga vinaka nikua, ena dua tale na veitalanoa me baleti ira tiko na marama era vakaitavi tiko ena buturara ni kacikacivaki ena walesi. Au marautaka ni loma ni macawa oqo era sureti tiko mai e vica na noda marama, le vitu taucoko na kedratou wiliwili. Au dua na ka na noqu marau ni ratou vakaiotaka na noqu kerekere malumalumu me cabe sara tiko yani na colase ki vei iratou na dui marama eratou sureti tiko mai ena noda veivakauqeti tiko ga vakauasivi nikua sara ga ni siga ni marama ena veiyasai vuravura, e sa na kena vakaperitania na International Women's Day. Na ikawalu ni vula o Maji ena veiyabaki kece. Ia au marautaka nikua ni sema tiko mai dua na noda marama vulagi dokai, vulagi sureti. Vuqa vei kemuni o ni sa raici koya, o ni rogoca tale ga na domona ena wa ni livaliva se na maliwa lala ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura tale ga, ena vuku ni kena sa tekivu tete na nodratou veiqaravi na tabana ni Viti FM ena veiyasai vuravura. Au marautaka ni sema sara tiko mai qo ko i Suva. Ia me vaka ga na noda, vei kemuni sa dau vakamuria tiko mai na noqu ivatavata, dou laga i liu dua na sere me rawa ni da veibulagoci tu kina, me waraki ira na kena vo me ra na qai sema tale ga mai, e. Ia na marama qo, e sega tiko ni kila o koya na sere sa digitaki mai qo, e dua e vakauta mai vei au, dua na ka na noqu marautaka na kena vakau mai vei au na sere qo, lako vata na noqu kurabui, kau qoroqoro tale ga. Ia au kila ni na marautaka o koya na sere qo, kau marautaka na veisemati ni o ira na wekada era vakarorogo tiko mai na ivatavata qo, ena nodra kauwaitaka vakalevu na nona sema mai na marama qo o Maria Solomone. Ia da na rogoca sara mada na sere qo, e a lagati sara ga ena vukuna, eratou lagata na O Ciriawa kei na Koilava. Au nuitaka ni o ni na marautaka na sere totoka qo. Ni bula, ni bula vinaka. Ni vosoti au e Viti raraba, na vakayatuyatu au via serelaka. Ki vanua levu, vanua au domona. Sa na tekivu na kemu italanoa. Sa bula vinaka mai le na tewa vei. Kemu baravi mai Kavoro le gonei. E rui sikavula na vusoniua. Ko dau seretaki voli e veigauna. Maria Solomone, vosoti au tau. Kusara tu na nomu delaniyavu. Sa i tu kavesi nomu koro ni vasu. Nomu isakisaki vei ira na wekamu. Ko vuli ka tuberi voli e Karoko. Dewa ki na puka mo laki tomana. Ki na sebi me vakacavari. Se sa varekareka ni sa tiri. tani. 997 e tawa Muilecavi. Ko mai tekivu ena kabukaburaki. Na Viti FM ni ra dau nanuma. Ena vakatawa mai na 9 ki na 2. Kemu italanoa meu sa na mai yalana. Nomuni gauna mo ni kalougata. Ena cakacaka ko mai qarava. Vakaraki ni yalo sa seavu na rarawa. Maria Solomone, Moce mai Tau. Usa Ratu na Gamuda ni Yavu. Sa i Tukavesi na Mukoro ni Vasu. Nomu isakisaki vei ira na wekamu. Sa i Tukavesi na Mukoro ni Vasu. Masu tiko gauna sa moce na wekaqu. Masu tiko gauna sa moce na wekaqu. Sa rogorogo vinaka dina na sere oya, Maria. Vakavinavinaka tiko vei dua na turaga o Manasa Nayagi, e vakauta mai o koya na sere oya, ka sa raici tiko o koya na itaba ni o na mai vakaitavi ena siga vinaka nikua. Vakabula mada mai, Maria, vei ira na vakarorogo tiko yani ena yakavi vinaka oqo. Vinaka, au vakavinavinaka vakalevu. Doctor T, vinaka vakalevu sara na nomuni veisureti. Au na via vakabula vei kemuni kece sara na sarasara tiko mai na veiyasai vuravura. Vakabibi na yasana 14 ena noda vanua lomani o Viti ena siga vinaka edaidai. Toro na gauna qo meu vakabula yani vei kemuni. Taumada sara tale ga, Doctor T, au na vakavinavinaka tale ga. Kila vei ira na dau sema tiko beka mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Rairai eso sa qai dau veisaravi matanavotu ena siga vinaka nikua. Au na gadreva tale ga meu na vakabula vei kemuni, vakavinavinaka vei kemuni na nomuni dau vakamuria tu na veiqaravi mai na 9 ki na 2. Na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM, au digitaka meu kena dau ni veiqaravi ena veisiga kece sara. Vei kemuni tale ga na sarasara tale tu ga mai vanua tani, sa mai lutu tale tu ga na karobo ni nodatou vanua lomani o Viti. E tavulona tale tu ga e dua na draki suasua, me sa vakila toka mai na siga nanoa, e yacova toka mai na yakavi da veitalanoa kina oqo. Sa veiveisivi tiko na ono, ka sa vakaturubuto sara toka na vanua. Koya gona, sega ni vakadredretaka na itavi sa mai qaravi oti. Sa vakarau oqo me cava vakataucoko na siga nikua, ra me na qai gole yani na lai vakacegu vinaka ni cava e dua na siga ni qaravi itavi. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Maria, railevu ra vakabula tiko mai qo. Dua na ka na ka o ni vakamacalataka tiko, e levu na gauna keimami rogoca tiko ga na domomuni. Ia qo sa da na veiraici vakamatana-votu ka keimami na kila tale ga na kemuni tukutuku, ni levu vei keda eda dau veirogoci domo tu ga, da rogoca tiko na nomuni ivakaitavi ena veibuturara ni veitalanoa ena walesi. Ia keimami sega sara ni dau kila na nomuni tubu cake mai, na nomuni vuli, na veika dredre o ni lako curuma mo ni laki tiko ena tabana bibi o ni veiqaravi tiko kina ena siga vinaka nikua, e. Dua na ka na noqu marautaka noqu rogoca na sere ya, baleta niu sa mai kila sara kina e levu na kemuni tukutuku. Ia, au vakavinavinakataka na kena buli na nomuni sere. Sa totoka dina, noqu marama, a tekivu mada vakacava na kena laki tuvani mai na nomuni sere? Sa rogorogo vinaka dina, vakavinavinaka vei iratou na O Ciriyawa kei na Koilava. Kevaka e donu na noqu nanuma, Doctor T, e rairai qori tiko beka o ratou ga na Miramira kei na Koilava. Dau taleitaki vakalevu tale tiko ga na nodratou dau lagasere. Dau taleitaka na nodratou dau tuvana vakaitalanoa, na nodratou buli sere. E cava sara e dau rogo tale tu ga na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Dua na gauna gole mai na kena iliuliu, oti ya au veiwalitaki koya sara. Veiwalitaki turaga Auvu, o Joni, tukuna sara o koya, raica, au sa na gole qo, au sa na lai bulia sara mai dua na kemuni sere. Oti au veiwalitaki koya sara. Ni dau buli sere o kemudou na wekaqu mai Ra, me baleti iratou na marama ni Ca'au, baleta ni ratou qalo mai e Saulevu sara. Ia, au kila na loma ni veiwali beka ga ya qai lai buli kina. Au kidacala sara tale ga, Doctor T, ni au qai mai rogoca na dua na gauna. Na vica ga na yabaki sa oti. Dua raica tale beka ga ni na mona livaliva, mani vakauta mai vei au, mani mai rogoca. Koi vakavinavinaka kina vei iratou. Ni ratou tiloma beka na noqu veiwali. Aya, o ratou na turaga ni Ra, e dua tani na mataqali o ratou. Ratou na taledi, au vakavinavinaka. Dina taucoko. Kauwai. Ratou dau vakarorogo tale ga na Viti FM. So na gauna, Doctor T, ratou dau qiri sara mai, ko sa yaco mai na talevoni veikau, ia kei koya na bulukau wale ga, e. Ratou dau lai toka na veikau, ratou dau qiri mai kere sere. Au vakavinavinaka ni ra kauwaitaka tiko na veiqaravi ni sala ni kakaburaki ena Viti FM ena veisiga levu kece sara. Io. Vinaka ni ena vuku ga ni nomuni taro. O yau, me vaka ni sa talanoataki toka ena sere sa oti qo. Au marama ni Vusaratu mai Natewa. Tata e cavutu mai na vanua vakaturaga. Era vasu i Nailotu, Naloma, i Cakaudrove. Sega ni yawa, e viavia dua rua ga na iwavoki ni dua na ucu ni vatu sa donumaka na vanua era vasu kina, era susu ka ra tubu sara tale ga kina. Nailotu, Naloa, Cakaudrove. Vanua tale ga e keitou a qai mai susu sara tale ga kina. Doctor T, na vica ga na yabaki sa oti, keitou a qai gole me keitou lai butuka na neitou dela ni soso keitou kilai kina. Vakaveitacini eratou a liu na ganequ. Qai mani yacova tale au a gade kina, ratou sureti au mai. Mani sa lai tiko kina e dua e gone vei au tagane. Na loma ni vuvale vakaturaga e vitu na tagane. Keitou le tolu na marama. Ratou vakawati taucoko na tagane, na itini ga e se vo tiko. Vata kei keitou na, kei rau na qase, vei keirau na marama e keirau sa vakawati ruarua. Qai koya e gone vei keirau e se gone yalewa tiko. Me yacova mai na gauna qo. Keitou susu na vuvale ni lewe tini, e marautaki. Ka lailai ga e rawa. Sega ni cakacaka rau na qase. E tubutubu na noqu bubu, noqu tutu, rau veiqaravi vakalevu sara na lotu, e. Na koronilotu ni Katolika mai Napuka. Mai kea, mai Nailou, rau mani toki Napuka ni Sa yaco na veikacivi oya baleta na veiqaravi ena lotu. Mani keitou sa lai tubu kina, ya tale ga na vanua keitou a sucu kece kina na veitacini e 10. Sa vuli, keitou tubu kina, cakacaka taudua tiko ga o Ta, ia cakacaka ga ena loma ga ni lotu, e dau veiqaravi tu, veivuke tu vei ira na qasenivuli. Na koronivuli qo e tiko tale ga kina na koronivuli, Napuka Secondary School. Vei kemuni na veiwekani ka dau so na gauna veiqaravi tu kina o Ta, so na isilini lalai e rawati kina, e rawa kina ni saumi tu kina na vuli. Donumaki na gauna ya ni saumi na kataucau ni vuli, curucuru ni vuli, na isulu ni vuli, na bula ena veisiga, tiko na lotu, na vanua. Ia, e vukea toka ga na nona cakacaka lailai ya, nona teitei tiko ena veisiga kece sara. Au vuli mai, tekivu mai na primary, mai ina Karoko Primary School, nikua sa yacana tiko na Tunuloa Catholic School. Ia na viavia veimama ni aua mai Napuka mo vodo basi ki na koronivuli na veisiga, e? Vodo basi yani, tiko rawa ena vuli, yakavi qai taubale lesu i Napuka. Mai oti mai kea yaco na kalasi ono, lade na secondary. E liu sa dau tekivu tiko na fomu 1, nikua sa yaco na kalasi walu, na primary year. Fomu 1 mai Napuka Secondary me yacova na fomu 4. Ia na gauna nikua Napuka Secondary sa yaco na fomu 7. Fomu 4 mai kea qai lai vakacavari ina Saint Bede's College. Lai fomu 5 kina. Fomu 6, na gauna ya sa bera ni tekivu kina na fomu 7. Mai kea sasaga vakavuli au raica ni sa lai yaco o ratou na qase sa, ratou sa nanumi na qase ni lelevu tiko na veitacini, sega so na rawa kaya. Dina. Isa. Dua na ka, na liga e dua tu ga na turaga tamamuni, e dau rawata kece na nomudou vuli vata kei na nomudou bula, e? Sa dua na veiqaravi vinaka dina e cakava na nomuni tubutubu turaga. Tou sa lai yaco Saint Bede's, sa ratou na qase ratou sa kerea ratou me ratou sa veivuke mada ga ina vale. E keitou sa tomana na gone. Dina. Vuli ka. Tomani sa mani tekivu ni gauna me kau yani na lesoni qo ni teitei na agriculture. I koronivuli. Sa qai tekivu ni gauna, sivu ni gauna me biu yani kina. Mani au lai tovolea meu taura na lesoni. Sa lai vakacavari na vuli na fomu 6. Mani keitou digitaki e lewe tolu me keitou gole mai Koronivia mai interview me rawa ni tomani kina na vuli torocake. Au e dua vei rau au a digitaki mo gole mai na interview. Mai cava na interview e lesu tale yani na kena macala e au lutu tale ga kina. Keitou lutu kece na tolu qo. Ia sa mani tu na sasaga, mani toso tiko ga mai gole mai Labasa, mai tomani kina na sasaga ena vuku ni vuli, sa gole yani na ministry qo ni tabagone. Na gauna ya, levu na vuli e kauta vakavoleka yani o koya. Mani au lai curuma e dua na kena vuli, vuli ni veiqaravi ena valenivolavola, na veiqaravi taumada, vakabibi na customer service. Vaka sara tale ga kina kei na so na leadership courses. O ratou kauta yani au mani lai vuli kina me vula ono. Oti e tiko na vanua eda vakatovotovotaka kina. Mai kea sa mani nanuma ko e tini vei iratou o tamaqu e tiko i Suva, meu sa takoso mai Suva. Sa mani kerea o koya meu takoso mai Suva. Au sa mani vakaiotaka, gole mai. Mani mai tiko, sasaga tale tiko mo ni tovolea na University ni Ceva ni Pasifika. Ke sa mani rawa, tomana tale kina na vuli torocake. Lako tiko na vuli. Mai yabaki rua sa raica ni sa drakidrakita, e? Rau yawa sara na qase. O ratou na qase, o ratou sega ni vuli, ratou veitomani tiko ga mai na teitei mai na koro. Au sa kila, au sa na dodonu, sa na vaqara e dua na cakacaka me rawa ni na veivuke tiko ena toso na gole vuli, so na ka ena gadrevi na veika ni vuli. Au dodonu meu sa na colata taudua na ilakolako. Sa mani au rogo sara ni sa dola na lesi na Viti FM. Sa mani tovolea tu mai. Gauna ya e veikitaki tiko kina o Mere Lomaloma. Tovolea, au biuta ga noqu application na mataka lailai qai yakavi sa qiriti au lesu tale. Meu gole mai me keirau mai veitalanoa na kena siga tarava. Keirau lako mai keirau veitalanoa. Sa tukuna sara o koya meu, na kena sa Vukelulu ga, Moniti ke qiriti au ga mo ka kena Vukelulu, sa tukuna o koya, mo sa mai tekivu vakatovotovo mo yadra bogi. Yadra bogi vata kei Sala, dua na marama tauvata na keitou a cakacaka vata tale o Sala. Mani keirau yadra bogi vata. Sega ni cegu na noqu dau tataunaka tu ni na vanua sa yaco mai, e. Sa rua qo sa qai dau tataunaka tu ni o rau na qase. Ia mada ga me Doctor T, au sa qai sevu ni gauna mo butuki Suva. Na gauna ya, e. Sa. Cakacaka i koronivuli, koronivuli ga i vale. Tou na kila ni dua ga na gaunisala e matata tiko vei au. Sa oti na gauna sa rawa kina qo, au sa qai dau gole mai. Sa qai dau tovolea meu taubale i tauni, meu rawa ni raica na veitaula ni sala. So na veivale lelevu. Au cakava lotu na noqu lesoni beka, au rawa ni wilika na noqu lesoni ya. Dina sara. Au wilika na, so, e? Dina taucoko. Volea, au lako sara na sese, meu sa qai lai vasaqara lesu tale mai na kelekele ni basi. Na veisiga. Oti sa mai matata sara. Au suka ga, au lako, oti a gauna ga ni noqu vuli, au suka ga ke au gole au lai vuli. Ia. Tomani sa. Ia. Ga mai yacova sara toso tiko na vuli, toso na cakacaka. Sa ratou tukituki mai na katuba na turaga ni Wainikeli mai Selesele, Taveuni. Sa dina. Good. Isa, vacava mada ga na nona rogoca o Ta ni sa tadola vei kemuni na mata ni katuba ni cakacaka ena Viti FM? Rawa ni vakamacalataka mada? Dua na ga ni tinaqu, o koya e dau siwa, e? Dua na gauna rau siwa tiko vata kei na dua na luvena, rau toka sara e sivi sara na cakau mai na koro. O rau qai lako vata tiko na nodrau vakarorogo retio tiko ni bogi. O rau qai rogoca tiko na yacaqu vata kei na domoqu, sa kaya sara o noqu momo, "Vaka o Maria sara ga ya." Sa tukuna na luvena, "Sega, iko kila vacava, ko e vuli tiko." Sa lai vaka tiko ya o rau na nodrau siwa. Sa kaya, "Ko qai domona na yacana sara ga ya." Sa oti ya, rau sa vakarorogo toso tiko na nodrau vakarorogo, sa lai voleka na 12. Sa rogoca rau niu sa vakanuinui vinaka yani ina koro. Sa kaya sara o koya vei na luvena, "Sa raica, au kaya sara ni o Maria ya." Sa vaya o koya, ko nodrau yaco ga i vanua. Mataka lailai sa lako sara o koya vei noqu ta sa lai vakarogotaki kina. O lewa sa cakacaka tale ga. Sa. Kaya vei noqu momo, o sa kaya sara o ta vei noqu momo, kila vacava. Vei noqu momo, rogoci koya na keirau vakarorogo toka mai i wasawasa na neirau siwa tiko. Au mani tukuna sara vei na luvena, vei tukuna, o rau veiba toka ga. Au sa veinanumi yani sa voleka tiko ni cava na veiqaravi ni bula. Sa qaravi yani. Sa. Sa qai oti sa. Sa qai o koya me qiri mai. Au sa talanoataka sara vua. Sa qai vavei. Sa. Toso tiko qori sega ni kena icavacava. Sa, io. Sa dina sara ga, e. Totoka vakaoti ni da raica na dredre o dou lako curuma mai vakaveitacini, ni dou lewe 10. Sega toka ni dua na wiliwili lailai ya. Ia, e ka ni marau ni o raica na dredre o lako curuma me tadola mai kina na mata ni katuba, e. Vakacava mada na nomu sa raica na kena sa biu mai vei na pepa na cakacaka ena Viti FM, na cava e vakauqeti kemuni, Maria, mo ni biuta mai na nomuni vola kerekere? Au rogoca vakalailai na retio ni kacivaki tiko. Na kena ad, a biu tiko yani. Oti au wilika sara, au wilika na vosa qo. O, ia qo na, e donumaki tiko na gauna ni qo noqu break mai USP. Na valenikana ga dau toka kina ya, au mai dabe toka na vunikau levu, au sa qai vakasamataka. Sa tovolea mada meu volavola. Oti au mani volavola tu. Au sa vola tu na vola, au sa qai vatoka. Turaga, au sa na qai biuta ligamuni. Au suka ga, au vodo basi mai USP ya, na basi ni Vatuwaqa, vodo sara mai, mai biuta na noqu ivola, au sa qai siro sobu tale na kelekele ni basi, meu gole tale, au vakaitikotiko i Kaniga vei tamaqu lailai na. Sa. Kena ibalebale na gauna ya na nomu meli o kauta sara ga mai o solia vei iratou na valenivolavola, e? Sa. Kena au sa mani gole lesu tale. Kei na vakanuinui ni sa lako tu ya, e? Ni na taucoko. Na lako mai na noda vakasama ni na vola kerekere vaya, na levu tale era na volavola yani. Sa na qai nona digidigi, e? O marama tarakita na gauna ya o Mere. Vakacava mada ga ni sa la yaca ni vei kemuni na qiri mo ni sa gole mai, Maria, vakamacalataka mada na kena gole yani na veitaratara mai vei Mere Lomaloma Elliot. Qiri, sa yakavi ya keitou sa tiko, keirau veitalanoa toka vei tamaqu lailai, vata kei tamaqu lailai. Sa keirau veidredrevaki sara tiko. Sa taqiri na talevoni, na landline, e? Taqiri ga vakalo sara, keitou tukuna sara mai me ni via vosa vei au. Sa kaya sara o koya, lewa na nomu talevoni. E dua na marama. Sa taura sara. Alo, ni bula vinaka. Sa vakarogotaka sara na yacadra, sa tukuna o koya, sa mai ciqoma na nomuni vola. Kerekere ni qai gole mai ni daru mai veitalanoa. Sa dina. Tukuna sara mai o koya na 8 na kaloko. Sa donu. Qai ni veimama na vitu sa mai wavoki tiko e. Sa tiko kina e, Doctor T, e? Dina sara ga, isa, na dua mada na ka na nomu luvuci, e? Ena marau, sa qai vakacava na nomudrau lai veitalanoa kei Mere na siga ya? Lako tu nomu vakasama ni na ka dina beka na nomu gagadre? Bera niu curu mai au sa vaqo, isa Turaga. Ia au a kerea vei kemuni matai ni gauna au a sogota kina na noqu ivola. Niu sa biuta e ligamuni. Sa ni sa biuta tale vei au dua na cava i Kalau. Au sa na raica vei kemuni se dua tale na vanua na vanua. Oti au sa kacivi yani niu gole mai. Niu gole ga mai keirau sa mai veitalanoa sara. Vakatarogi au o koya na vica na ka. Taroga o koya au marama ni vei. I kea qai kidacala o koya. Au sa kila ni tiko tale ga na kedra isema yani na noqu dela ni soso. Sa. Sa qai vakavinavinaka, sa tukuna o koya ni mataka. Qo ni na gole mai, tekivu i ke na 7 na kaloko. Drau na mai vakavulici iko o Sala. Qo na marama tovata, e? Drau na mai dabe vata tiko na macawa kece qo. Me rawa ni bera ni na qai tekivu cakacaka. A, dina. Ia vaka me nomu gauna tiko ni vakatovotovo? Qori. Vakatovotovo tiko na vosa, na misini, na kena vakayagataki, na veibulukau lalai taucoko, na kedra yaga, na kedra veisemati, kei na irorogo e solia, na ka taucoko ya. Vata kei na nomu vosa, nomu voqa, iko na rawa ni o na vakayagataka. A, dina. Vakadua na dau ni kakaburaki. A, dina. Tekivu sara tu ga na sega sara ga ya, baleta ni a sega ni tiko kina na noqu tatadra, e? Au a nanuma tu mai. Na noqu vuli tiko, au nanuma tiko tu, au nanuma meu mai, nanuma vakatamata meu mai qasenivuli, kevaka e sega, Oi mo mai Vulinara, mo Vuniwai. Tia mai yaco, o mai raica na ka ni vuli nasi, o mani tovolea tu. Lai yacova sara na interview, o mani lutu tale ga kina na FSM ni Tamavua, e? Lutu kina. Sa mani tomana tiko ga na noqu vuli mai na university. Sa, e? O vakasamataka lesu tale mo tukuna mai ya, e, ni o lutu nomu lako i Koronivia, e, o lutu nomu lako qori na vuli nasi. Cava mada o rawa ni wasea vei ira beka na tabagone, na itubutubu era vakarogo tiko mai qo, vakauasivi ni levu na gauna eda dau lutu ena noda veitarogi, e, dau levu na gauna eda dau cudruvi ira na gone, na veika vaya. Na cava mada e yaco ena nomudou loma ni vale, ena gauna o lutu kina mai Koronivia kei na nomu vinakata mo gole na vuli nasi? Doctor T, na sasaga qo e o yau toka ga. Rau sega ni kila na itubutubu kei ratou na tuakaqu, na taciqu mai na koro. Tata lailai vata kei nana lailai, o rau sega tale ga ni kila na sasaga. O rau dau, o kila ga na gauna au tatau kina, e? Tata lailai, au sa kerekere, au tatau wale ga meu gole i tauni. Sa dau kaya o koya, io Lewa, sa donu. E sega ni kila o rau na sasaga au saga lo tiko. Au a nanuma me ratou qai kidacala ga ni sa basika e dua na vo ni sasaga, e? Ia vei kemuni na itubutubu vata kei kemuni na gone, so na gauna da dau nuitaki keda ga. We can do it. And move on. Na nomu rai wale ga me donu. Kakua ni yalolailai na gauna e dua na ka o saga qai sega ni rawa. Baleta na ka e sa vakamatatataka rawa tu na Kalou, e? Tasogo e dua na katuba. Ena dua na va tale na katuba ya, e vica tale na udolu e va tu ya, ena noqu katuba ya. E tiko vei au na kena ki. Dua vata ga ya na noqu vakanananu, e? Na vica vata na katuba e tiko ya, ke ra mani sogo, de rairai na ki cala. Ia na dua vei ira, ena tiko vei au na kena ki. Sa dina, e, sa totoka dina, e? Nananu ni so, e? Ia kevaka ena solia tale ga vei iko na vakacegu, ke o ravi donu. Kakua vakadua ni dau yalolailai. Toso tiko ga. Tubutubu dau ni veisusu, kua vakadua ni rai cala na mataka baleta nomu cauravou, nomu goneyalewa. E dua na vanua ena biu donu kina. Na ki e kauta tiko qori, ena dua na vanua ena dolava na kena katuba. Yabaki 21, se mani yaco na cava, se dua na dredre, o vakacalaka se cava. Ni yacova na yabaki ni bula keda vakaivotavota kece kina, soli vei keda na ki. Yagataka vinaka sara na ki. Sega ni kena ikela ni soli vei iko na galala mo sa lewai iko. Kina nomu kalougata tale ga ina nomu katuba na vakasaqarai. Sa. E? Ya na. Dina taucoko, e? Qai vakacava na balavu ni nomu vuli vakatovotovo ni bera ni sa mai vakadeitaki sara ga na nomu sa cakacaka, Maria? E macawa rua. Sa dina. Macawa rua ga na noqu vakatovotovo, matai ga ni macawa, vakaraitaki vei au na misini, qai kena Moniti tarava, sa kerea o noqu marama tauvata, noqu qasenivuli, meu vakatovotovotaka na noqu vosa. Sa keirau lako, loma ni macawa taucoko ya keirau sa lako, wilika eso na kaci ni siga ni sucu, o biuta eso na vakanuinui vinaka ni kere sere, so tale na itukutuku solia o koya meu wilika. Se vu ni gauna toso tiko, rogo eso toka na vosa ni veibolei era qiritaki mai. Gauna e se talevoni ga, e? Era qiritaki mai. Noqu qasenivuli vakarogotaka vei au, sa vaqo, sa donu. Sa qai dau tukuna o koya, tovolea me vaqo. Tovolea me biu vaqo. Sa qai tukuna vei koya sa donu. Qai katolu ni macawa, sa kerea o Mere meu sa yadra ni bogi levu. Sa dina. Ikarua, sa soli sara ga vei au meu sa qarava na misini, meu sa tovolea tale ga meu sa cicivaka e dua na program. Sa totoka dina, e? E sega vakadua ni yalolailai kina me vaka nomu tukuna, e? Ni a sega ni nomu tatadra, ia ni sa tadola mai na katuba ya, o sa ciqoma sara ga, e? Sa ga, io. Sega mada ga ni dua na kena vuli au lako curuma, e? Dina sara. E dina ni, ia qo sa vaka mo sa, au yaco ga mo vuli tara sara. Me soli yala ga na rua ga na macawa ya, kena ikatolu ni macawa ratou sa viritaki au, au qai lewa noqu bolo noqu qara. Dina, e, sa totoka dina, e. Vakacava na nomu vuli mai ya vata kei Sala, va mo veidutaitaka ki na gauna qo, e? 1997, au wilika toka qo e 27 na yabaki. E, na nomu cakacaka tiko, sa dua na gauna balavu. Na cava eso na veisau o raica ena nomu kacikacivaki tiko ena gauna oqo ena Viti FM, Maria? Levu sara na veisau, Doctor T, sa mai raici. Dabe na mona livaliva, na gauna nikua technology, e? Sa levu sara na veisau. E liu, au donumaka vakalailai na kena vakayagataki tiko na card. E so ga na reel lalai dau toka ga na kena pakete na card. E vakalailai sara na noqu donumaka mai. Noqu raica, koya tale ga na kena vakayagataki toka na reel levu ya na kena na sere. So na gauna e vakayagataki toka na mona livaliva ni gauna e dau yaco kina na leqa, e lesu tale na kena ko na ka beka ra dau vulica tu ni dau vakaburaki tu, e, ra dau vakayagataka tu na kena vakatagitaki na sere. Levu na ka e au raica ni vou na iyaya mada ni veiqaravi. E lako vata kei na toso ni gauna, e. Toso ni gauna. Dua na ka vei kemuni na veiwekani, na toso ni gauna, e liu na gauna sa qai mai dabe kina. Vanua levu toka e noqu vanua qo, e na loma ni dua na rumu. Na teveli mada, kei na kena iyaya ni veiqaravi toka kina. Na vuki vaqo, vuki vaqo, me rawa ni o na cakava me mo cokona me taucoko kina na nomu veiqaravi, na nomu kakaburaki na dua na siga. Ia, na toso ni gauna vata kei na toso ni veika sa yaco mai, na veiveisau, e sa vaka me qai toso mai vakalailai, me ka lailai sara mai, e? Me ra sa tiko kece ga ena loma ni dua na mona. Ena dua ga na mona livaliva. Sa qai o saga tu na kena vakayagataki. Lako vata tale tiko ga na nomu vakayagataka toka i liu ni sa qai tauyavu mai na gauna au qai oti mai kina koronivuli, au qai lai na university. Vaka me sa qai vo tiko mai kina na computer, na mona livaliva. Se ka vou sara. Io, se ka vou sara ga. Ia beka, e dua na vuna e via mai balavu tu beka kina ko baleta ni vuli vata tiko ga na gauna vou, na veika vovou e lako mai. Au sa donumaka yani na kena vuli, e? Na cava na me baleta na mona livaliva. Ivakarau tale ga ni qaravi, lako vata tale ga kei na veisau ni gauna. Au sa donumaka, e? Na ivakarau ni nomu veiqaravi vei ira tu. Gauna nikua me yacova mai nikua, sa tou veiqaravi ena retio, tou sa rawa tale ga ni veisaravi matanavotu. Me vaka daru sa vakayagataka toka qo, e? O Amerika sa, se o Hawaii sa kau vakavoleka sara mai Viti. Se o Viti sa kau, e? Sa levu sara na veisau. E levu na gauna da dau toka ga, so tata lailai ratou mai Amerika ratou cava tiko beka. E vakatoka na kena vakanananutaki. Ia na gauna nikua sa rawarawa. O qai vakanananu toka mada ga i Amerika se Niusiladi, taura cake ga na nomu talevoni. Tou bula vinaka, e? Me vakatoka ya. E sa vaka tale ga na toso ni gauna, e toso vata tale ga yani kina na kakama. E gadreva tale ga me toso vata tale ga yani kina. Sa dina. Vakacava na vuli, e? Vaka na nomu a vakamacalataka tiko mai ya, ni o vuli tiko na University ni Ceva, sa qai biuta mai nomu vola kerekere mo mai cakacaka na Viti FM. O se tiko na nomu navunavu mo na tomana tiko ga se mo lesuva tale na nomu vuli tiko mai na university? Doctor T, na veiyabaki ni ke, ni vakakaburaki ni tiko na gauna na veikabani era kauta mai na nodra ivoli, e. E tiko tale ga qori na koronivuli era dau kauta mai me ra vakarogotaka na kena sa dola tu na kerekere. Dua na ka na kena dau uqe na yalomu ni o dau kacivaka, e? Mo kacivaka ni sa dola na nodratou kere curu na yabaki qo. Ko au sa dau vaka me dau uqe kina na yaloqu. Mo suka lesu tale me lai tomani. Mai yaco na dua na yabaki au suka lesu. Lai tomani tale kina, lai dua tale na yabaki. Tomani tale na vuli, oti au sa raica ni lai, ni sa tiko na vuvale. Tiko qai o iliuliu ni vuvale, e cakacaka va ena mataivalu. Ko e levu tale ga na gauna e gole i vanua tani. Au raica ni tiko ratou na gone, qai tiko na cakacaka, e tiko na vuli. Oti au sa qai dau saga toka isa. I na mataqu, o ratou qo ratou yaga taucoko. Ia sa qai yaga mo qai tu vei iratou i vei e naba dua, naba rua, vata kei na naba tolu. Vata kei na iliuliu ni vuvale, e walu o ratou na isolisoli, Doctor T. E sa qai au cakacakataka toka, au raica ni au vakila toka ga kina ni bibi, au sa mani tarai rau ga na naba dua ena noqu ituvatuva kei na naba rua. O ratou na gone vata kei na cakacaka. Au sa mani tavalea mo biuta mada ya, au sa qarava mada me ratou vuli mada ga na gone. Me rawa ni ratou toso. Na noqu uqeta tiko na yaloqu meu na lesu tale meu na lai tomana ya, ena toso tiko ga. Kevaka ena mani na lewa ni Kalou me ratou sa na gole na gone me ratou cakacaka taucoko. Ke mani waiti toka sara koronivuli au na lesu vata tale, Doctor T. E, sa totoka vakaoti, e? Au marautaka ni o ni marama tina, ratou lewe walu na isolisoli, e se tiko ga na yalo mo na vuli. Vakacavi nomudou liuliu ni vale, nomudou ta, e dau tokona vakalevu na nomu sasaga mo vuli? Dua na taro vinaka, e? Au kila ni na veivakauqeti tale ga. Tokona na vuli, koya wale ga na gauna ni bibi, ni levu na nona lako. Koya e vaka au kaya beka ni lailai tiko beka, e, na gauna. Baleta ni gauna e dau lako kina o koya, na tama kei na tina ya, au dodonu meu na solia vakataucoko. E? Au na sega ni na beti iratou. Kena ikarua tale ga na cakacaka. Baleti iratou tiko ga na gone. Koya vei kemuni na itubutubu, au na dau veivakauqeti tu kina na veigauna. Ratou na isolisoli. Kakua vakadua ni solia vei iratou e dua na gauna me ratou cegu taro se ratou lomatarotaro. I vei o ta ena loma ni dua na siga ni nomudou tiko voli e vale. E? Vaka tale ga kina ni ratou na gadreva vakalevu na vuli. E levu tale ga na gauna ratou dau via taro. Kevaka drau qai yali ni drau na sega ni sauma, se me na tiko beka o bubu, se tiko nodratou nalailai se talailai, ena sega ga ni na tautauvata kei na nodaru isau ni taro. Tata vata kei nona. Iratou na, e? Koya na tikina ya au sa nanuma biu toka mada vakatikitiki vuli. Au sa na tovolea meu na saumi taro tiko mada ga i ke ni lala tiko na itutu vakatama ena vuku ni veikacivi ni gole vakacakacaka. Me rawa ni keitou na toso vata tiko ga. Totoka sara ga. Au sarava tale tiko ga ni rau sa toso sara rau na nomu cauravou. Rau ni vakamacalataka mada na sasaga ni da raica ni sa tekivu vua na liga ni veisusu e vale. Io. Na Doctor T. Tolu na cauravou e lima na goneyalewa. O iratou na walu. Dau kainaka Doctor T, o ratou na noqu senitagi maucia na turaga marama ni Wainikeli mai Naselesele. Io. O koya ulumatua o Elia, koya dau levu na rogoca ni veikacivi tiko na tina i Elia. Sa tiko mai Bolatagane. Sa veiveikaviti tiko ni yabaki ni nona veiqaravi tiko na mataivalu ni Bolatagane. Sa gole tale yani na ikarua ni cauravou. Daru veitalanoa tiko na gauna sara ga qo, kila ni sa na vavarau tiko o koya na nona assessment na Moniti. Sa voleka me na lewena tale ga mataivalu ni Bolagane. Sa qai tale tiko ga rau na gone yalewa qase, ko rau qase toka vei iratou na gone yalewa, me rau na lai tomana tale ga nodrau vuli torocake. Kila ni so na gauna dau vakatataro tu beka yani vei kemuni na luvequ gone yalewa qase me baleta na lesoni beka ni vulica e gadreva tale beka ga o koya me na vulica ya, e? Sa qai tiko ratou na, e dua tale na cauravou se vuli tiko se Form 3, kei na tolu tale na gone yalewa ratou se tiko ena primary na gauna qo. Se tomani tiko ga na veiqaravi. Sa totoka, e? Da qai vakasamataka na veisusu lagilagi mai Napuka, kei na vanua eratou sa na tekivu yaco kina na gone. Da qai raica na dredre da lako curuma, me vaka na ka o ni tukuna mai ya, e? Ni tasogo mai dua na katuba, ena levu tale na mata ni katuba era tadola mai, e? Vakacava na nomu cakacaka tiko ena Viti FM? Cava so na veika o sotava ena vuku ni nodratou veivaka, na vuku ni vuli kei na sasaga eratou veitokoni kina na tabana qo ni Viti FM ena nomuni cakacaka vakadua ni kakaburaki? Vinaka vakalevu sara, Doctor T, kei kemuni na veiwekani. E dua sara na tikina, na vanua ni veiqaravi vinaka. Na vanua ni veiqaravi qo, na vuku ni veitokoni, raici iratou na gone ni ratou veitaravi. Dau so na gauna ni yaco na tauvimate, toso tiko na vuli, se so na gauna e so na soqoni mai koronivuli, dodonu me tiko kina na itubutubu. E raici ni e ciqoma tu, e vakila tale tu ga na veiqaravi ni kakaburaki oya, so na gauna e soli na galala, ka vaka sara tale ga kina na kena veitokonitaki ena vuku ni qaravi itavi ena veisiga, e? Raica ni so na gauna e guti vakalevu sara na cakacaka me rawa ni na rawa, ni rawa tale ga ni na tomani tale ga kina na veika ni vuli me baleti iratou na gone. Raica ni levu na ka e baleta na nodratou vuli ka na toso, soli na galala me da tiko kina. Me rawa ni, ia e dua na tikina e dodonu tale ga me da dau veimautaka vakavinaka na gauna ni nomu qaravi itavi. So na gauna eda solia vakataucoko tu ga i ke, e galala ko na, e luluqa vakalailai mai vale. Se so na gauna o sa luluqa i vale ni cakacaka, baleta ni sa sivia i ke. Ena rawarawa ni o veimautaka ga vakavinaka, e? Viritaka ga na imau e donu na kena gauna donu. Gauna ga ni draiva kina mo cakacaka. Mo mai tiko ena cakacaka. Ia ni soli na galala ni o tiko vata kei iratou na gone, solia vakataucoko na vuku ni nodratou vuli ka. Sega ni rawarawa. Baleta levu na gauna o yadra vakamataka, caka na kakana, ni tiko na gauna e dodonu mo tiko kina i vanua ni cakacaka, na 8 na tauva. Tiko na vanua ni cakacaka ya, e dodonu mo tiko kina. Kena ibalebale, me qai so na gauna o koya qo me qai dau viavia yadra bera toka. Sa ibolebole levu. Baleta ni matai ni ka me vakanananutaki, qo na noqu itavi, meu na tarogi kina. Qai dau imuri na vanua ni cakacaka na kena tarogi, e? Se cava na leqa, e? Ia, sa dau saga toka ga vakaukauwa. Vakayaloqaqataki iratou. Levu na gauna dau vosa vei ira na gone. Vakayaloqaqataki ira. Tovolea mo tuva vakavosa vei iratou e so na ituvatuva. Ni ratou na toso tiko ni sega vakadua ni na yali mai cake. Tauca na kena itautau e matau, iko kila ni na rawa ni ciqomi. O ratou na sega vakadua ni na guilecava. Levu na gauna dau tukuna vei iratou, kevaka o ratou bera au mai yadra totolo, niu mai veisosomitaki na mataka lailai, se au yadra na mataka caca, e ratou sa moce tiko, au sa biubiu mai. Au sa qai dau tukuna ga vei iratou, mataka lailai au na mai kau i ke, na mai kauti au na lori ni cakacaka na 4. Au kerekere dau qai cakava qo, dau yadra, dau cakava qo, dau cakava qo, kana o rau na gone lailai, caka qo rau sisili sara, au gole. Ni na tiko sa qai dau tarogi iratou, rau tiko mai na qase vakacava tiko. Se tiko o ratou, rau na gone. Io, o iko na lesu mai na gauna cava? Au sa voleka yani. E va toka ya, e? Viritaka donu ga na nomu imau, nomu cakacaka, o ratou na isolisoli, se cava tale na ituvatuva e dau qaravi tiko na veisiga. Ni cava e dua na siga iko na vakacegu tiko ga. Totoka vakaoti, e dina sara, e. E rogorogo vinaka dina na nomu umani iratou vata mai na gone, me ratou sa vakaitavi tale ga ena nomudou ituvatuva ni veisiga. Dua na vuli levu. Vei au mada ga dua na itubutubu, ena noda vukei ira tale ga na gone. Sa na levu sara ga na ka ra na vulica tale ga, e. Sega wale ga na ka ra lai vulici koronivuli, sa ra vulica tale ga na vakayagataki ni gauna, na nodra qaravi ira na gone, ko era gone sobu sara, vei iratou na qase cake, sa yalo, ratou na yalomatua totolo sara kina, e. Totoka vakaoti. Ni da umani toka, Doctor T, dua na ka me vakilai. Na gauna sa biubiu kina o rau na cauravou mo rau sa gole i Bolatagane, dua na ka na nodratou veitagicaki. Sa isevu ni gauna me ratou veibiu, e? Ratou na dau lako vata tu ga. Ratou na tu vata tu ga. Gauna sa gole kina o rau na qase, o rau na cauravou, au raici iratou ni ratou taro na veigauna. Ratou dau, na gauna keitou sa gole kina me keitou sa lai veibiu i Nadi, dua na ka na nodratou sa lai veitagicaki. Ratou sa lai veimokomoko tu. Sa qai sevu ni gauna me sa dua e sa tikici tani beka mai me sa na lai tomana na ikacikaci e kacivi kina. Sa qai tukuna vei iratou, dou na namaka tiko, au sa kaya oti vei kemudou na dua na gauna, ni dou namaka. Dou na veitawasei na dua na gauna, iko mo na tu vakarau tiko kina. Totoka dina, e, ke balebale na veitalanoa sa caka tiko e loma ni vale. Sa ratou sa tekivu me ratou rogoca tiko na ka qo ni na yaco, e. Isa, e ka marautaki sara ga e levu na ka da vulica na itubutubu, e. So na gauna mada ga vei keda eda nanuma ni o qo se gone lailai, e, se bera soti ni kila e levu na ka. Sega. E, kevaka mada ga ra kalasi tolu se kalasi va, era sa kila vinaka tiko na ka sa yaco tiko na loma ni vale. Au marautaka sara ga na veika ya. Vei ira na itabagone na gauna qo, e, sa totolo na nodra kila. E totolo tale ga na nodra ciqociqo. O kedaru ga daru qai vakaraitaka vakadodonu ga na, o raica vakadodonu ga na nomu gaunisala vei koya. O raica tiko ni levu na gauna dou vosa, ratou, rau na ka lalai, rau taro lesu mai. E? Dua na ka ya me da ciqoma. Kena ibalebale, na ka ya au tukuna tiko na ratou na vakanananu. Ni na dua na gauna dou namaka tiko, kedatou na veitawasei. Veitawasei qo na dela ni vuravura, na vu ni veivanua datou sa veikacivi kina na Kalou, dou sa na gole. Yacova na gauna dou sa na veitawasei tawamudu ni sa na yaco kina na veikacivi ya. Koya e sega ni dua e na dro tani kina. Iko mo na tu vakarau mo na tiko. Sa, e totoka, totoka dina, e, da vuli kece sara ga kina na tikina ya, e. Me tiki tiko ni noda veitalanoa ena veisiga. Vinaka vakalevu Maria na nomu veivakauqeti ena ulutaga bibi ya, me da dau veitalanoa vata kei ira na luveda, e, vakawasoma. Se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, au via vakavinavinakataka ga Maria na nomu dau vakaitavi ena kacikacivaki, vakabibi na vosa vakaviti. Rawa mada ga ni dua mada ga nomu vosa ni veivakauqeti, vakauasivi ni na noda vosa vakaitaukei, se na noda vakayagataka se kila na noda vosa ni vanua, e rawa ni da kunea tale ga kina dua na cakacaka. Me vaka ni da raica tiko na gauna oqo, dau raica ruarua tiko Maria, na veisau sa yaco, e? Sa levu na gauna sa da sega soti ni da kauaitaka soti vakalevu na vosa vakaviti. Sa da vosa beka ga vakaperitania, se na veimataqali vosa tale eso. Dua mada nomu vosa ni veivakauqeti na tikina ya na bibi ni vosa vakaviti, se na vosa vakavanua. Vinaka vakalevu Doctor T, na nodatou vanua lomati, lomani vei kemuni na veiwekani. Da raica da sa mai tu veimaliwai, e? Kei na veimatatamata tale eso, da sa mai buci ni vuvale vata sara, e? E dua na bolebole levu tale ga e tiko kina na nodaru vosa vakaitaukei, e? E bibi. Matata tu levu era sa veitalanoataka tiko ni o iko ya na veivanua eso o na gole kina na nodaru vosa vakaitaukei. E daru maroroya kina na nodaru vanua, na nodaru vosa e kauti kedaru ki na nodaru dela ni yavu e matata tu. Ia, mai na veiyasai vuravura e vaka tale ga ya. Raica na Teisi e dua na ka na nodra maroroya vinaka tiko na nodra vosa. Levu beka vei kemuni na sarasara tiko, na dau vakarorogo ena Viti FM. So na gauna keitou dau ciqoma tale ga, so ra me baleta na veika e dau biu yani na monalivaliva, tiki ni veiqaravi ena veisiga. Dua na itavi bibi ni tubutubu. O gone, kevaka o na vakalewena rawa mai na nona kato mai Jerusalemi, nomu maroroya na vosa, na veika taucoko. Se vaivei na ka ena mai rogoca i tuba, se vaivei na ka ena mai raica, sarasara kina, se na ka ena rogo italanoataka, ko ena sega ni yali vakadua na nona Jerusalemi. Levu era qai dau kaya, levu na gauna kemudou biuta mai so na, qori na cakacaka ga. Na ka e ganita ga na cakacaka, e? Baleta ni loma ni bai ni cakacaka qo e tiko tale na veika e umani no kina me rawa ni cici kina na bisinisi, e tiko na kena iwalewale, e tiko na kena ibiubiu, me ganita. Ia kevaka me sa matata rawa tiko mai Jerusalemi na nodra tuberi cake na nodaru vosa, ivakarau vakavanua, na veika edaru kilai kina, ia ena sega vakadua ni na yali. Na sega vakadua ni na yali vei ira na luvedaru. Kevaka e mani takoso tu na mataqali sere sa lako tu nikua, se na mataqali ivakarau ni veitalanoa ena veivakamarautaki, na sega vakadua ni na yali mai na kena mai Jerusalemi, baleta ena voqa tu ga ena veigauna kece sara. Koya ena karamacataka tu ga na veivanua ena gole kina. E mani gole sara me lai bula vata, me na lai vakacavara na nona bula ni veiqaravi ni cakacaka i vanua tani. O Jerusalemi na voqa ya ena sega vakadua ni na yali. Kena ibalebale, kua tale ni qai beitaki dua baleta na ilakolako ni nomu vuvale lomani. Dodonu me sa na vulici mai kina na veika vakaviti. O yau mada ga, Doctor T, o yau taura tale tu ga mai na lesoni qo, e lai yacova sara ga na noqu yaco na secondary, lai yaco sara na college, na nodatou lesoni vakaviti. Raica e matalau, e? Ia, niu sa mai tiko ena tabana qo, e ka ga ni veivakamarautaki. Kemuni na raica tiko so ra kaya tiko mai, e so ra dau kaya, na vosa kemudou vakayagataka sa rui sabalia, se so na vosa kemudou biuta mai mo dou qarauna vinaka me ra kua ni ra vulici kina na gone. Sega. Baleta qo ena ka ga ni qo ena vagauna ga. Kevaka ena dei tiko koya mai vale ni matata tiko, o kila ni o na cecere sara. Baleta qo ena oti ga sa na oti yani, ka ga ni veivakamarautaki. E vaka e tautauvata ga ni datou veitalanoa tu ga vaqo, vata vakaveitavaleni, vakaveitauvutaki. E, tou qai cakava toka me ka ni datou ka ni veivakamarautaki. So na vosa vavarada e curu i loma. So na vosa ni veiwali e curu toka i loma. Ia, koya na kena ikadina, dodonu me yavutaki dei tiko ga mai. Sa dei vinaka mai ya. Ena ilakolako qo ena rawarawa sara. Rawarawa sara na nomu. Baleta ni o rogoca tu ga na kena qo, oti ga, oti vata kei na kena sere. Sa oti. Koya mai vale na dei vinaka tu. Tani voqataki vakataucoko vei kemuni. Vakamatatataki. Na original sara ga ya vei kemuni na veiwekani tubutubu dauniveisoso. Koya mai Jerusalemi. Sa totoka dina, e? Vinaka, vinaka vakalevu na nomu veivakauqeti na tikina. Au kila ni na gauna keirau a veitalanoa kina kei Litia, dau gunu e vakamacalataka sara tiko ga o koya, e? Vei iratou mada ga na Radio Fiji One vata kei na Bula FM, e vakaraitaka sara ga o koya na kedrau duidui na porokaramu ya, e? Dua koya e yacana tiko na porokaramu ni yalomatua, dua tale sa ganiti ira na itabagone ena gauna oqo, e, se na kena vakaperitania beka eda rawa ni kaya, we have to be relevant, e, to this current day and age. And we also go with time. E? Toso. Toso vata na gauna. Toso vata na gauna. Na sega ni rawa ni dua ga e toso tiko qai o vakaweleweletaka. Ia daru bula vata tiko ga kina vanua ya. Na so na gauna iko na vinakata, o tu e sa totolo sa. Na, koya ke so na gauna e rogoci so na sere. E, play-taka mada mai na sere ya. Au na qai raica tu ya, au ni sa sega ni tiko vei keitou. Raica, au bera tiko. Sa, io, mada ga au vinakata meu vakamarautaki. Ke, ena vukumu ni ko vinakata, au sa na kauta mai. Baleta sega o iko e sega na tabana ni kakaburaki. E, da qai raica toka vata, rau sema vata toka rau, e? Vei kemudou na vakaitavi mai kei keimami na vakarorogo, e? Kei o keimami, ena vadou vei keimami o kena ibalebale. Sega o kemuni sa na, e, sega tale ga na radio, o cei me na qai vakarorogo mai. Kena ibalebale o kedaru me daru na lako vata tiko. So na gauna ni biuta mai so na ka dina keitou vuli kina, keitou sa na qai biuta e dua na kena ibiubiu. Me rawa ni veiraurau vata sara tale ga na vanua e cici kina na kena biuta na kabani vata kei na kena e tautauvata kei kemuni na dau ni vakarorogo. Keitou sa na qai veiqaravi yani. Sa dina. E, sa vinaka, vinaka vakalevu. Ia. Tiko kina na station ni yalomatua, tiko na station ni koya me kaya ni ka ni gauna qo ko ni vakaraitaka tiko, e. Dina. E sega, keitou na tovolea me keitou na vakamarautaka ruarua na yasana ruarua ya. Na sere, na rogoca tale ga so na kena ivosavosa, so sa lai matau sara, so na gauna tou veiwali mada. Me ka ni gauna qo. Ka ni gauna qo. E, sa raica, levu na ka da vulica kina, e, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, eratou na ciqoma tale ga, e, vei iratou na tabana ni Viti FM, ke tiko so na nomuni vakatutu beka, se so na ka o ni via wasea vei iratou, ni veitaratara yani, e, ni veitaratara yani vei iratou. Tiko nomuni volamata kei na website, Maria, ni Viti FM, e? Io, na Viti FM, iko na taipataka ga Viti FM, iko sa na raica sara ga na kena logo. Dolava sara na kena katuba me vaka na kivata tiko ga ya. E? O, kevaka me keitou sa na tadola sara na katuba, sa na curu mai, tou sa na mai tiko vata sara. Tou mai taubale vata tu. Sa dina. Isa, eratou na marau mada ga na nomu mai cakacaka tiko na Viti FM, eratou na tuakamu, kei ratou na tacimu, me vaka da rogoca toka na qaqa ni sere, me vei ratou na Ocirewa kei na Koilava, e. Ni o kemuni vaka me nodratou isakisaki. E, ni da qai vakasamataka me da rai lesu ena nomuni vosota tu na nomuni cakacaka ena 27 na yabaki. Sa dua dina na cakacaka ni vosota kei na cakacaka vinaka, e. Vakabula tiko vei ira kece na gonevuli oti mai Saint Bede's, Napuka, Napuka sa secondary, e, niu se Napuka Catholic. Da vakavinavinaka na isema ni vakavuli vei Maria Solomone, na veibaravi, na veigaunisala e taubaletaka tu o koya ena dua na gauna ya, sa mai rawata tu kina qo, e? Na ibolebole levu, e levu na gauna e taubale koronivuli. Mai na yawa ni vanua, mai na koro ki koronivuli. So na gauna, ke o qai via yadra bera toka vakalailai mo taubale, ko sa rawa ni yaco yani sa na viavia oti toka e rua na lesoni. Iko sa na calata. Sa na calata e rua na lesoni. Lako yani iko vuli. Lesu mai ni yakavi so na gauna sa tekivu na vakayakavi. Na kena vaya. E bolebole levu o koya. Ni vei kemuni na dau vata tiko e, au qai dau mai raica i Suva niu vodo basi ga, e. Au mai vodo basi. Au biubiu ga mai na 8, bera na veimama ni 8 sa kele tale i Suva. Oti ya, yaco vei vanua ni cakacaka, e. Au qai dau rai i Suva. So na gauna, Doctor T, vei kemuni tale ga na veiwekani, na dau dabe ni bera niu tekivu dua na ka, au dau tagi sara. Niu vakanananu i Suva, e. Mai na gauna dredre ya na vanua e veikau mai kina na Kalou, e sa rui cecere. Sa me yacova mai na gauna kece balebale. Vei kemuni na itubutubu dau ni veisusu. Ko ni vakacolacolataka na nomu cauravou se gone yalewa ena dredre me dua na icolacola levu. Vakamacalataka vua na dredre, se mo solia vua vakaitavi, me marautaka. Ko me colata vakarekireki. Na vakamatatataka tiko vei koya ni dua na katuba vinaka e tiko mai liu, koya ga ena kena kei tiko ga vua. Ni na sotava vakaidina na dua na gauna. Io, e dua e au kila niu lako curuma mai, e. Ratou mai biu vuli wale ga na qase baleta ni me rawa ni toso keitou na gone. Ia dou mai, au sa mai tiko yani qo, au tovolea meu veivuke lesu tale vei iratou. So na gauna au veivuke meu baleta na nodratou dui matavuvale. Qase tou dau vinaka ratou na kena vo, ratou sa dui toso sara, cakacaka. Levu era sa rau le rua rau cakacaka valotu. Rau talatala. Vaka tale ga kina na vei iratou na era cakacaka na otela. Na veivanua eso ratou sa gole kina. Qai dua ga koya e ulumatua taudua na nona tomani na qase tiko ga mai na koro, se tiko ga mai na koro. Sa keitou qai dau saga me keitou na veivuke lesu vua ni so na gauna keitou na gole yani, ia na vanua keitou na lai taukeni kina. Ka keitou sa qai dau vuke. Rua na nona gone yalewa sa kauti rua mai, dua sa mai taura vola sara na sa oti. Dua sa vo tale tiko e rua na nona, dua na nona yabaki me tauri vola tale. Rau na. Sa totoka dina, e? Io, sa rawa lesu ni mai vuna wale ga na nona biuta voli na nona vuli o tamadrau. Na rawa ni ka ni baleti au. Mara au sasaga, e. Sa mai tiko, sa mai cakacaka tiko koya e qase vei au. Ko na ikava vei keitou, o yau na kena ikalima. Ko sa mai vuli, sa Fiji Institute of Technology kina na gauna ya. Vuli toso vinaka sara na nona vuli. Mai sotava tale o koya na dredre. Mani biuta o koya na vuli, vaqara cakacaka. Sa mani mai tu. Na gauna sa toso mai kina, au sa mai vuli, au sa qai tarogi koya lesu. Kemuni via vuli, sa qai tukuna o koya. Au sa qai mai tomana tale na nona vuli. O koya me saumi na nona turutuku. Mai rawa, mani lai ratou ciqomi koya sara mai na tabana ni veivakadodonutaki. Yabaki vica ga nona veiqaravi sa yaco tale vua na veikacivi. Sa kacivi koya lesu tale na turaga qori. Sa qai tovolea me toso tiko ga, keda na toso sa, toso sara na kena ya, e? Dina sara, dina sara. Dredre, calata ga vakavinaka. Marautaka ga na dredre. Na daku ni dredre kakua sara ni o biuta laivi. Tiko kina na nomu koula. Tiko kina na nomu koula, lako curuma, sini rawarawa ni lakolako qo. E sa ka ga ni vosota. Ka ga ni vosota, e sa. Totoka, totoka vakaoti, sa. Au kila sa na solia qo vei kemuni, Maria, na gauna, kevaka e tiko beka eso vinakata mo ni vakavinavinaka beka vei ira, ena vuku ni liga ni veisusu kei na veiqaravi e vale. Au kila ni o nanumi rau tale tiko ga na nomu cauravou, rau na qai vakarorogo beka mai na kena talevi lesu na nodaru veitalanoa oqo. Au sa solia tale qo na gauna oqo vei kemuni, Maria. Vinaka levu na Doctor Tio na vakavinavinakataki ira niu rai lesu. Au diva me rau bula tale na noqu qase. Ka tale ga kina sa na solia ga na noqu vakavinavinaka levu vei nodratou momo levu na gone. Na vakalevu na veitokoni. Vei tamai Raisina. Gauna rau mai yali kina na qase. Kemuni sa mai tomana na veiqaravi na sega ni tutu vakaliuliu ni nodatou vuvale vakaveitaciga. Au vakavinavinaka vakalevu. Na nomuni tokona tiko na noqu cakacaka vata kei na noqu vuli mai na dua na gauna. Vakavinavinaka tale, taka sara tale ga, isa sa guilecava na marama qo. Ma au kila ga ni marama ni Bua, era lecturer tale tiko ga i USP, na psychology. Na course ni psychology, e. Levu na gauna keirau dau dabe keirau veitalanoa mai na USP. Mai balavu na gauna noqu biu tale tu ga na vuli, keirau qai sota tale na yabaki sa oti na MHCC. Keirau mani ravi tale dua na kona e tomani tale tu. na noda vakayaloqaqataki oti na veigauna, tukuna koya tomana tiko na nomu vuli. Taledi vinaka tiko vei iko. Sa tiko ira na taledi tovolea mo tomana na kena vuli. Baleta na vakatosoi iko tiko ga na nomu toso tiko na veigauna, e. Na vakavinavinakataka tale ga vakalevu. Isa, o Mera Lomaloma, me a bula mada na nona veiciqomi na matai ni gauna. Na noqu mai tiko, cakacaka, sa mai rawa oqo. Na vakavinavinakataki vua na vunidakua tale ga mai voli vakalevu sara tale ga kei ira ni ra tekivutaka tale ga mai. Vei Ulamila Cakau, tekivutaka tale ga mai o koya na porokaramu ko sa tomana tiko. Mai vei Una Vunidakua, na vakalevu sara marama tau sa mai tomana na ilakolako oqo kei na veika vivinaka ni biuta mai, e. Ka tale ga kina vei taciqu o Tinai Roiva sa toka qori mai Amerika. Na vakalevu na nodaru dau mai cakacaka vata tu na dua na gauna balavu. Veivakauqeti ni so na gauna daru dau veitalanoataka so na ka vakacakacaka. Ka sara tale ga kina ni a mai liutaki au vakalailai tale ga ni bera ni o ni qai takoso na vanua levu Amerika. Au sa vakavinavinaka vakalevu kina. Vuli salusalu, vakavinavinaka. Levu na gauna ni vakarorogo mai, dau veivakauqeti, dau qiri mai o koya. Tou vakacava me biu vaqo na kena ivosavosa, e? Vakavinavinaka vakalevu vei koya. Semi Koroi, dua na gauna keirau a mai hostaka vata kina e dua na program na Viti FM. Au vakavinavinaka vakalevu vei koya. Levu na vuli lelevu au vulica sara vei Semi Koroi, e? Na nona dau kaya tiko o koya na gauna cava ni nomu veiqaravi vata kei na sere e ganita, kei na cava o iko rawa ni talanoataka kina ni donu me rau veiraurau. Mai na mataka lailai me yaco na siga levu, mai na siga levu na gauna oqo me yacova yani na 2 na kaloko. Na gauna oqo a cava e dau caka kina, kei na mataqali veivakamarautaki vakacava me donu me biuta kina. Mai na yakavi ya vata kei na bogi. Vuli lelevu sara au rogoca, au mai vulica vei Semi Koroi. Mala Veisamasama, levu tale ga na vuli mai vulica sara vei ira, bera ni mai kacivi na nodra bula, e. Vakavinavinaka vakalevu sara. Vaka tale ga kina vei Mister William Parkinson. Levu na gauna kina cala sa dua na siga sa mai kaya o koya vei au. Maria, thank you very much, vakavinavinaka vakalevu na, au sobu mai na airport, mai na sori dua na siga noqu lesu mai Niusiladi. Kacivi au sara na pailate ni taroga o koya. Who is this lady, Maria Solomon? Vakamacalataka sara o William na noqu veiqaravi. Sa qai tukuna mai, taroga tale mai o pailate. If she's married, qai kacabote na nona dredre o William. So na respond e dau kauta lesu tale mai. Dau kauta lesu tale mai vei mai o Willie, e? Au vakavinavinaka kina vei Mister William Parkinson. Ni dina mada ga ni so na tou vosa vakaitaukei na sega ni matata vinaka vei ira, ia na iwalewale, na ivakarau ni veiqaravi e dau kauta lesu mai o koya na ka era dau vakaraitaka vei ira, ira na dau ni vakarorogo. Vaka tale ga kina vata kei ira ga na keimami cakacaka vata tu ena bula ni veisiga, ra dau veivuke na veika vovou e lako mai, na cava e dodonu me caka. Ka vaka tale ga kina so na kena sega, tovolea mada mo cakava vaqo. Ko ira na sa qai tubu cake mai qo, e? Vata kei ira na sa levu sara au na sini cavuta na yacadra. Era veitokoni tu ena ilakolako oqo ni veiqaravi vakadaunikaburaki. Wow, muduo, muduo, muduo. Maria Solomone, au na vukudra na veiwekani era vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. E gole tiko ga mai qo na vakavinavinaka, na nodra taleitaka na lewe ni nodaru veitalanoa, e. Me vaka au a vakamacalataka tiko ni liu, levu na gauna vei keimami, keimami rogoca tu ga na domomuni ena retio, gauna oqo sa da veiraici mata ena monalivaliva. Ia vuqa vei keimami, keimami sega soti ni dau kila soti na nomuni bula, na vanua ni tekivu mai kina, na nomuni vuli, ka talei, na nomuni mai veiwasei nikua. Au sa gusuki keimami tiko na vakarorogo tiko yani qo, ki vei kemuni Maria, kei na nomu matavuvale, nomudou ta kei iratou na gone, kei iratou tale ga na ganemu, iratou tale ga na veiwekani mai vale, ena liga ni veisusu totoka e vakayacori vei kemuni, me rawa vei keimami, me keimami marautaka tu na veiqaravi o ni vosota tu mai qo ena loma ni 27 na yabaki. Vinaka vakalevu sara Maria, au nuitaka ni dua na gauna au na cawira yani kina i Viti, qai lai dua tu ga na bilo ti beka e ti totoka, se dua na veleti rourou beka ena vale ni kana na makete e Suva, me qai lai tomani tale kina na nodaru veitalanoa oqo. Se bera ni cava, dua tale na ka ni veiwasea. Au sa na kerekere ke o se o ni sa gole mai, o yau mo na kauti kemuni sara mada ga vei iratou na matasere mai ra, me o ni lai lewai iratou sara mada ga, marama. Doctor T, au via vakavinavinaka vakalevu sara tale ga vei kemuni ena vuku ni nomuni veisureti lagilagi, vinaka vakalevu sara na kauwai tiko ena vuku ni veiqaravi ena vakadau ni kakaburaki. Vakabibi tale ga kauwaitaki tale tiko ga na tina ena vuku ni nodra nanumi tu ena veiyasai vuravura. Vakavinavinaka vakalevu tale ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, da veisaravi ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni dau vakarorogo na Viti FM. Vinaka vakalevu sara tale ga na nomuni dau vakaitavi. Vinaka vakalevu tale ga na lesoni lelevu. So na gauna o ni dau biuta mai, ciqomi vakalevu sara tiko. E vaka me da dau cavuikalawa. Sa au mada ga vata kei au dau marautaka me rawa ni toso tiko ga kina e liu, e. Au kere veivosoti, so na gauna o ni dau sasaga mai, ni o ni vinakata mo ni kere sere, se so tale na tikina e so, sega beka ni kua ni guilecava, ni sega vakadua ni guilecava. Ia, e so sa lako vata ga kei na kena ivakarau, e ganita, sa na, me vaka ga au kaya, e, sa na donumaki ga ya, sa na toso tale. Au vakavinavinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara Doctor T, na gauna vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu. E dua na marama oqo e Va Brian Owen, bula vinaka Va. Tukuna tiko mai qo o koya, my favorite radio personality. Ia. E, sa totoka vakaoti. Ia, e, sa vinaka, vinaka vakalevu. Qo sa ratou tukuna mai ra, meu sa vano yani ra, meu na laki veilewetaki iratou ena sere. Vinaka Vika. E kemuni na marama ni lewa vinaka sara ga, me rawa ni tau sara ga, e dodonu mo ratou totogitaki se qai vakatau sara toka vei kemuni. E, sa totoka vakaoti, e, na sere e a buli ena vukumuni, sa rogorogo vinaka dina, vakavinavinaka tiko vei Manasa Nayagi, ena nona vakauta mai na sere ena siga enanoa. O kidacala ni sa biuta mai na noqu inbox o koya, sa tukuna mai o koya, Doctor T, au kila ni o ni na veitalanoa vata kei na marama oqo ena siga vinaka nikua, au via taroga tiko ga yani vei kemuni, o ni kila ni tiko e dua na nona sere se sega. Au mani sauma lesu tale yani vua niu se bera niu kila, sa mani vakauta mai o koya na sere oqo, e. Ia, o so vei kemuni o ni a bera mai, o ni qai yaco bera tiko mai qo, ena vukuna na marama oqo, sa na tovolea mo na vakatagitaka tale mada, meda rogoca tale na sere rogorogo vinaka oqo mai vei iratou na Ociriau kei na Koilava, se eratou tikitiki ni Miramira, e, kei na Koilava. E dua na matasere rogorogo vinaka, eratou na wekaqu mai na yasana vakaturaga o Ra. Vakavinavinaka vei ira kece na lewe ni sere ni Miramira kei na Koilava, se Ociriau kei na Koilava, ena nodratou a biuta vata na sere me baleta na noda marama vula ni dokai o Maria Solomone. Ni a Curuki, Karania, ni bula vinaka Maria Volavola, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Litia Ledua Loco, malo bula, qo na nona sere nomuni marama To. Meda rogoca na sere qo me nia na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Na wai, wai. Ni vosoti au e Viti raraba. Na vakayatuyatu au via serelaka. Ki Vanua Levu, vanua au domona. Sa na tekivu limu na kemu italanoa. Sa bula vina a mai le na tewa vei. Kemu baravi mai kavoro le gonei. E rui sikavula na voso ni ua. Ko dau seretaki voli e veigauna. Maria Solomone vosoti au tau. Usara tu na nomu dela ni yavu. Sa i tu kavesi nomu koro ni vasu. Nomu isakisaki vei ira na wekamu. Ko vuli ka tuberi voli e karoko. Tewa ki na puka mo laki tamana. Ki na sebi me vakacavari. Se sa varekareka ni sa tivi yani. Dua ciwa ciwa vitu e tawa guilecavi. Ko mai tekivu ena kabukaburaki. Na Viti FM ni ra dau nanuma. Ena vakatawa mai na 9 ki na 2. Kemu italanoa me sa na mai yalana. Nomu dina mo ni kalougata. Ena cakacaka ko mai qarava. Vakareki ni yalo sa seavu na rarewa. Maria Solomone moce mai tau. Usara tu na nomu dela ni yavu. Sa i tu kavesi nomu koro ni vasu. Nomu isakisaki vei ira na wekamu. Sa i tu kavesi nomu koro ni vasu. Masu tiko gauna sa moce na wekamu. Masu tiko gauna sa moce na wekamu. E, sa rogorogo vinaka dina na sere totoka oya, sa na mai tini tiko kina na noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vei kemuni na dua na drau vakacaca o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, vinaka, vinaka vakalevu na nomuni vakarogo mai na neirau veitalanoa kei Maria Solomone na marama e veiqaravi tiko ena Viti FM. Da marautaka ni ratou sureti mai na noda marama era veiqaravi tiko ena kakaburaki ena walesi. Au marautaka ni sema rau mai o koya nikua ka mai wasea na nona italanoa rogorogo re. Vinaka vakalevu sara Maria, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece vakamatavuvale. E dua tale na gauna daru qai mai veitalanoa. Vinaka. Vinaka toka mada. Isa, ni moce, ni moce na veiwekani, vinaka vakalevu na nomuni veitokoni mai, ki vei kemuni taucoko sara, Finau Taufa, Lea, Lina, good evening, Tevita Falefo'ou, malo lelei, Siteri Vaqewa, Kalisi Ratuara, kei kemuni kece na sema tiko mai e Australia, Niusiladi, ena veivanua vakaEsia, Tokalau e Loma, mai Europe kei Igiladi, sega ni guileca kina na vanua levu oqo o Amerika. E vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece, na siga ni mataka eda na gade tiko kina ki Niusiladi, e rau lewe rua na marama rau na sema tiko mai na veitalanoa ni mataka, kei na Siga Tabu eda na gade sara tiko kina ki Varanise, ena sema tiko mai kina o Vika Rawaca. Ni mataka o Buloa Malaini Ligalevu kei Adi Laite Inoke. Au sa vakamoce yani, ni moce mada.